Oh, secret start. Hello family members, once again welcome back to my channel. I hope all are doing good. Guys, aji tu second day moikhan la bosti te celebrate kuribole ase, Mong Mong la na. Etu karne duita bosti celebrate kuribole ase. Bishi interesting hobole ase. Aji tu games sports bishi, aji tu final match khilibole ase. Bishi interesting hobole ase. Skip nakuri na last tak sai thakibi. Guys, sabi moikhan la decoration moi apni khan ke dikhai dibo. Simple kurishe de. Sabi, enika decorate kurishe de. Simple na. Sabi, enika decoration kurishe. Kenika ase comments te koi dibi. Khan bi sob bi aishe, New Longmatra bosti khan na. So, sabi toh. Etu khan sob ahi kena bohi ase. New Longmatra khan bi aishe. Oh, etu khan bi New Longmatra khan sabi. Games sports khilibole ase. Hoile bi aji tu weather olop biya ase, etu karne. Games start nokora ke de. Iman kaise? Gate te khuli ase. Ki laga ase? Kon kaise? Kon kaise? Ifale maza la khila ase. Aro etu tu moi la shop ase. Chao la shop. Aro yate ki laga ase? Oh, yate bi shop khuli kena ase toh. Momo laga offer di ase. Momo offer. Momo offer dibo. Momo, wah, lucky draw para kha la. Lottery para khaise. Acha, lucky draw para. 50 toka para Amul 1 kg laga khaise. Aro etu khan tu sob manu sa manu khan he ase. Ki laga? Chalo, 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 maza, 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 chalo. Maza tu moi duita khai kena ase. 10 toka te free para dia nishina ase etu. Ki laga o? Ki laga? Ticket khali ase? Khali wala. Chalo, moi bi thalishe de, moi la luck sabo de ekta. Kagos tu khola bi khola nai, apni khan lobi. Aru bi yate maza la ekta thali kena ase. Ek, ticket ekta. Chalo. Try kuri sabo moi la luck kineka hobo. Like, subscribe kuri dibi. Momo la. Chalo. Thank you. Chalo, chalo. Oi, oi, oi. Maza, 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 alo, alo. Maza, maza. Maza, maza, chakon khali hai, maza. Maza, maza. TV kheli ase. Ki lagao? Chalo guys, etia tu top spinning competition kuri ase etu. STM owner second paise de. Chalo guys, etia tug of war new, etu ase, so ase, moikhan la bosti manu ase, panch jon, panch jon, mota khan ase, sabi, aro ifale New Longmatra. Chalo guys, all the best. Sabi, mota khan ase. Mota khan ase, sabi de. Chalo guys, etia sabi de, sai thakibi de. Over interesting hobole ase. Chalo nei. Etu ifale New Longmatra ase. New Longmatra khan winner ase, so moikhan bosti manu winner ase. Etia rotation. Etia rotation. Sabi, etia rotation ase. Etu sabi. Etu moikhan la bosti manu ase. First tu moikhan bosti manu parise. To etia rotation ase. Manu olop back kuribi. Oi, ekjon kon ase? Chalo. Oh, moikhan bosti manu first. Winner! Winner! Yes, good. Ase, so, moikhan la bosti manu winner ase. Chalo guys, etia Tug of war tu complete hoise, khotom hoise. One bosti manu para parise. Etia sack race, maiki khan kuribole ase, females khilibole ase. Sai thakibi. Oh, sack race start. Females. Oh! Oi, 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 oh! Nice. Moikhan bosti manu tinta bi moikhan bosti manu para parise. Aji etu para parise. Fast, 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 fast. Smart kore, smart kore. Rushi sob.